Vothatlangso ahithi along ihum akulat me chodet. Bokolia Municipal Board atum chepatirpi ponsi, Ru Semsonsing Ingti ingdeng 76 kecho karli arni chekimodun. Save Karbi Anglong pu athepi enponsi, APHLC Central Committee atum tur ajai mek kedeng. Ingdeng kethom Ingti Ingleng Taro atum chingrumsi kachethan kachimum amei kapamanpon. KAAC atum pen chepatirpi ponsi Diphu along ta ingdeng 76 kechok Ru Semsonsing Ingti karli arni kachekimodun. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Thangthang niphai 28 arni, Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlo, Vothatlangso ahithi along kedo, Sosmita Restaurant anerlo porphai 11 apor milom me chodet. Labangso kulat along ketun kedang bom ahut me kethe-o ajok, laso me thur ur-ur amat kulat ahem me chodetlo pusi pachinipon. Kulat me kecho thekdun longsi adung arai kedo arat atum chetodunsi, langchordunsi pamepdunlo. Bonta me kecho abang ahir kangtang rak ajok, me pamepdun tong-ik thek akosi kulat ahem abang ke me chodetlo. Bangso along ongdung akhei adat nahokdunlo. Bonta kulat ahem me kecho along monit atum thang akesung avelang. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. তুই আরামসে নেমে যা। ওইখানে লাগিয়ে গেছো তো। ওইখানে লাগিয়ে গেছো না। হইলেও ভিতর থেকে মারতে পারতি তো তুই। জল নাই আমার এখানে। কাণ্ড হোৱাৰ, কেনেকৈ হৈছে এইটো? কেনেকৈ হৈছে মানে, মই গেছটো জ্বলাই থৈছিলোঁ। হয়। গেছটো জ্বলাই থোৱাৰ পাছত মানে অকণমান তেলৰ চিটিকনি পৰিছিলে। তেলৰ চিটিকনি পৰি পেলাই মানে কেৰাহীত জুই লাগিছে। আৰু বিশেষকৈ মই পিছফালে কাম কৰি আছিলোঁ। কাম কৰি থকা হঠাৎ জুইটো দেখা পাই পেলাই মই দৌৰি আহিলোঁ। দৌৰি আহি মানে কোনো পধ্যে মানে ৰখাব নোৱাৰিলোঁ আৰু। ৰাইজৰ সহায় সহযোগিতা পোৱাৰ কাৰণে হয়তো আজি মোৰ দোকানটো বাচি গ'ল আৰু। ফায়াৰ ব্ৰিগেড তেন্তে? ফায়াৰ ব্ৰিগেড মাতিছিলোঁ, কিন্তু হয়, ফায়াৰ ব্ৰিগেড সময়মতে? সময়মতে অহা নাই, মানে সময়মতে আমাৰ জুই নমি গ'ল। সেইটো কাৰণে ফায়াৰ ব্ৰিগেড মানে দৰকাৰ নপৰিলে। হয়, হয়। কিমানমান বুলি ক'লে হ'ব, 20-30 হাজাৰমান টকাৰ সম্পত্তি মানে মোৰ ক্ষয়-ক্ষতি হৈছে আৰু। কেইটা বজাত হৈছে ঘটনাটো? ঘটনাটো ধৰা আধা ঘণ্টামান আগত হৈছে। হয়, এইটো কওকচোন আৰু আপোনাৰ নাম? মোৰ নাম সঞ্জু আৰু হয়। ৰেষ্টুৰেণ্টৰ নাম সুস্মিতা। সুস্মিতা ৰেষ্টুৰেণ্ট। ঠিক আছে। Pini Thangthang niphai 28 arni, Karbi Anglong angkang prekjam adim along setame Ru Semsonsing Ingti karli ingdeng 76 kechok kachekimodun asonsi, Bokolia Municipal Board atum pen chepatirpi ponsi, Volongkom Aji Ru Semsonsing Ingti akumlin along, mir alek lapen milur kaidunsi chekimodun. Laso kachekimo along, Ru Semsonsing Ingti aso asu atum hem isi atum ta nangchetongdun. Lapen khei kachinghon Karbi arat alanglitum aphan kanghon kangjinso kerap lapen karchopon pado. Lapen aningkanvang tame lapuson, Ru Semsonsing Ingti aso asu atum aphan abang, labangso ajai mek along nangpachetongdun verpo puta nangpachinidun. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Bokolia. হয়। ইয়াত আহি কাৰ্বি হেৰিত আহি পেলাই বহুত ভাল লাগিছে। আজি যে এইটো সুযোগ পাইছোঁ, তাৰ কাৰণে বহুত ধন্যবাদ। আৰু ছাৰে আমাক লগত লৈ আহিছে বহুত কষ্ট কৰি, তাৰ কাৰণেও বহুত ধন্যবাদ। আজি দেউতাৰ এইটো পালন কৰাৰ কাৰণে আমাৰ বহুত মৃত্যুবাৰ্ষিকী। ভাল লাগিছে, তাৰ কাৰণে ধন্যবাদ কৰিছোঁ আপোনালোকক। ঠিক আছে। Hemphu ari chingrum mate Ingti Ingleng Taro atum phutung chepangdonji pura kedamtang 2022 asengkan pen bangso ajai mek pangchengponlo. Lapen penang 2024 ingdeng kethom ke lakha 25 Nilip keparlo Tarapung Sai Taro arong alongsi Hemphu ari chingrum amei ingniponlo. Karbi nang ta Karbi, kurpho ta Karbi. Kurpho angbong ahemphu ke Ingti asongsi. Ne ta Karbi nang ta Karbi, kurpho ta Karbi. Kurpho angbong ahemphu ke Ingti asongsi. Bangso along Hemson Ingti lapen Benjamin Taro, Biren Sing Ingti, Sem Sing Engleng atum pensi laso ajaimek pachun ponlo. Labangso along Tarapung along kedo lapen Borpung along kedo a-Ingti Engleng lapen Taro anke korte phu punu kachehangji adim anke chetonlo. Bangso along alohi sarpo aman pen Reverend Loren Ingti lapen Borson Ingti atum pensi kedo-an ove kimi atum aphan phurkimo ingthumsi rat aphan paklar ponlo. Lapen non kevangji 2025 aningkan ke Panjan ahavar alongsi paman ponji pusi meiphu pen pachini pon. Non kevang ilang aningkan abang ke dak netum rat pen kachingvai pon ateng, cherai pon ateng pulote next abang kevang ilang aningkan abang jongsi mepun pulote netum Panjan ahavar alongsi bi ponji pusi keman pon. Laso amek kepachun along nangtum edon ko-ansi chirum? Netum pini labangso amek aphan edon along pen 400 ansi netum chirum ponsi mek pachun pon. Ta laso amek along arpu nangli ke? Neli ke laso amek along president lo. Ta. Pini Thangthang niphai 28 arni pen APHLC Central Committee atum pen Karbi Anglong aphan pajok nangji lapen raikom nangji mate Save Karbi Anglong pu athipi enponsi Karbi Anglong hini district MAC constituency long 26 along an tour program pini Diphu pen pangcheng ponlo. Karbi Anglong MAC constituency tin along laso ajaimek pachetang-et lote Dima Hasao along ta tour ajaimek dengponphitpo pusi APHLC Youth Wing ameiphu Sersing Bey pen nangpachini pon. Karbi Anglong 26 constituency lapen Dima Hasao mate NC Hills angkangpi netum tour program netum selamlo. Lasi athepi netum labangso tour program along netum ke-enpon athe ke lahelo. Athepi ke Save Karbi Anglong. Karbi Anglong pejoknon. Kopi apotsi Save Karbi Anglong mate Karbi Anglong pejoknon pu labangso athepi netum ke-enpon nangkoklo. Athe pini Karbi Anglong along ason tin along tame, amo tin along tame, ilitum kejok van ave. Ilitum non chinilo Karbi Anglong lake Sixth Schedule area. Di, seta pini Sixth Schedule kepangtangteji aphansi kam klempik khangjanglo lapen Sixth Schedule ajakong pavebomlo. Di, lasi netum labangso Sixth Schedule kepangtangtedet pen ajok itum inglong akhei atum sungpik khangjanglo. Lasi labangso a Sixth Schedule ajakong kepangtangthuji aphansi netum pini labangso program itum dengpon nangkoklo. Lasi dilution of Sixth Schedule. Pini Karbi Anglong ke Sixth Schedule ajakong kepaboblok seta Sixth Schedule halo itum inglong akhei atum a-an vanlo. Lalo. Kopi apotsi Save Karbi Anglong pu athepi angko itum ngen mutuma, lake low quality education. Pini Karbi Anglong along kecharli ahinat avepin khangjang asonsi itum thekdam longlo. Ingdaipik khangjanglo. Lasi labangso low quality of education pen Karbi Anglong aphan pejoknon. Halabangso alamlo. Adunthu border encroachment, adui ahoi pini nangkepet, di, aron ribe nangkepet itum do khangjanglo, dopik khangjanglo. Labangso border aphan pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen pini thirthip lapuson atum klem thekthelang. Ahoi adui thirthip lapuson atum akam klem thekthelang. Lasi lason mang chokche, lasi ahoi adui thirthip lason pinchongnon. Lalo. Lapen ke economic inequality. Pini Karbi Anglong lake kachingthur amo anat, chokam amo anat sitame pini pachingbarbe. Komane akhandan aphansi chipirong ti, komane arleng kethe akhandan aphan chipirong ti, arleng kethe ahem asor aphan, asomar aphan, apisar atum aphan pusu, sonsi a family aphansi latum chipirong ti sitame rat aphan ke latum kelang bang pangdikre. Lasi economic inequality penta Karbi Anglong aphan pejoknon. Halabangso alamsi nelitum pini enponlo. Lalo, lapen ke lack of business opportunity for local. Di, Karbi Anglong bepar beha keklem anat sitame local dak amu aphan piponpe. Avarsai amatsi longle. Nangtum theklonglo. Dokan kedo ponnon, contract akam klem ponnon, supply akam le klem ponnon. Asontin along sitame business ahin sita itum inglong akhei atum opportunity longdunde. Mate avarsai longdunde. Lasi lason akeheno dak asai pen Karbi Anglong arat aphan mate inglong arat aphan, indigenous arat aphan pejoknon. Lalo. Lapen ke lason athaksi non payment of salary to teachers and employee. Teachers atum aphan salary kipipe, abainong kipipe, chiklo jon na, chiklo, kosonlo, ningkan isi ra chiklo jon throk an an kapapending. Lason athaksi ningkan throksi ningkan nerkep teachers atum aphan, lo thanbang atum aphan salary kipipe pen ajok apran amui kedam atum dolo. Lason pen ajok osomar atum lo ke, osomar atum aphan lo kethanji aphan sitame akasiksak nangdokok. Lason pen ajoksi itum osomar atum lo kecharli ahin tame paphidun hup itum pini thekdam longlo. Lasi lason pen tame Karbi Anglong aphan pejoknon. Lalo. Lapen ke nepotism, dei, arleng kethe non Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM pen danglok kadokave atum amethang a-family aphansi contract kachipichot, amethang a-family aphansi sakuri kachipichot, amethang a-family aphansi chelangchot. Lasi lason nepotism abangke pavir nangji Karbi Anglong pen. Lason chokche. Lasi Karbi Anglong pen lapuson nepotism pen pajoknon. Lalo. Lapen lason athaksi one man show in Karbi Anglong. Inutvet amonit si Karbi Anglong cherai dia. Asontin amonit sitame lapuson a-or adur abangke Karbi Anglong pen pejoknon. Lalo. Lasi nelitum pini la kadokave Karbi Anglong arat akesung kapejokji aphansi APHLC party karjap thiplo, dobomlo. Lasi non netum homosti 26 lapen NC Hills netum bike pen tordamji, ahomosti tin along kedamji, laheihui a-message netum pidamji, lapen akethenei abangke non kevangji March achiklo tarik 20 APHLC mega rally doji. Halabangso rally ke lake Hemprek a-rally, Sixth Schedule apharman a-rally. Lasi Karbi Anglong arat atok ano kedo, heme jangre pen danglok kedo kelak arat do-an, halabangso a-rally along abangke vangpet nangji. Jongsi Hemprek nangvekji pulo tangte March achiklo non kevangji tarik 20 adim ke Phuloni APHLC pen thedung a-rally piji, halabangso rally along kadokave Hemprek nangjipo Karbi aso an, Hemprek nangjipo tribal akhei an, indigenous an, halabangso a-rally along vangpet nangji. Itum isivet do pensi kam klem nangji. La-anlo pulo tangte itum akemang pechunpo. Pini Karbi Anglong arat akar-inei lake Hemprek lo. Article 244A lapen Sixth Schedule aron ateng pen keche aso aphan voter list pen amen kangthan, la kadokave akam kepechunji aphansi APHLC kam klembomlo. Lasi non kevangji March achiklo tarik 20 abangke kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan kechopha ke lahelo, nanglitum do-an halabangso arni methang asai do-an tame che-ora Hemprek apharman pura halabangso arni nangchetongdunji aphansi nangphan choningrilo. Lasi Karbi Anglong arat aphan itum pachini thek lahelo. Lasi pini itum dak Diphu arong CPM si itum pene to bang pangchengpo, netum homosti tin damji, lasi hala dak nangtum kadokave nangchetongdun peji aphansi pachini ponlo, lapen homosti tin dam non chisigrap ninghong tongpranglo pusi itum birta long. Lasi lapen lamthe thansi neli lamthe kelang cholo. Nangtum pen kopine ason karju ason doma. KAAC Art and Culture atum pen chepatir piponsi aningkanvang ta Thangthang niphai 28 arni Ru Semson Sing Ingti karli arni chikimo dunbom vangbomsi penang 2024 Thangthang niphai 28 arni an Ru Semson Sing Ingti karli arni ingdeng 76 kechok Diphu Ru Semson Sing Ingti Mirbiri along chikimo dun. Adap porphai 10 apor malom KAAC Chairman Raju Tisso, MLA Dorsing Ronghang, EM Amarsing Tisso, EM Richard Tokbi, EM Madhuram Lekthe, lapen Ru Semson Sing Ingti asu Dr. Miri Monjir Ingtipi pen chenglok kaprek kaprek atum mir alek alangliphan chikimo ponsi milur kangthir kaipon. Karlitang Ru Semson Sing Ingti akarjong Chomrong Me Chomrongso kapadodun longverji aphan Karbi pen akaprek akhei atum ta kahoron kajatang, Gita Path, Bible reading, Guru Granth Sahib, Quran Kirtan Path lapen Lokhimon prayer atum ketheklongle Arnam aphan taram ponsi chikimodun. Bangso ahut KAAC Land and Revenue EM Amarsing Tisso kaningje pon ateng ke, Semson Sing Ingti aso asu atum jongsi longle nangji pu KAAC along lamthe nangpale do pulote, Council pen kipipedetji thangnat alam ave puta klardak pen pachini pon. Rajendra Prasad labang SM Rajendra Prasad pen itum la Barni pen itum ta Mikir Hill, North Cachar Hill, ajila along kono, lapen dak ko of the poor people. He fought for the boundary formation. He gave letter to the Governor General of the then British government. So by his writings, we know that how intellectual he was. So in path of education, in path of politics, in path of social, in society, whatever reformations we want to do, so we all need to follow the principles he laid down for us. Ke chini hurlo, chini petlo, Iru Semson Sing Ingti karli arni lo, lasi aningkanvang labang isi government Karbi Anglong Autonomous Council si isi thetan asai angdeng lo, si labangso asai angdeng penang lethot tame nelitum kadokave chetong rapsarlo, pen alangtum ahut keklem kedam labangso alamu ta itum chethanlo, alangtum akesung keboi pen itum Karbi akhei aphan labangso nangkeklem pina dam pi alam ithanlo. Lasi itum halabangso pen isi atir che-en pensi non ove kimi atum hitame non pini joike joiphang ahut keklem kedam un ahut itum ketok kelang kethek abangphutin atum tame alanglitum an suse ilitum kosonsi Karbi akhei aphan itum klem pithekji ma labangso abangke ning chedot kut pensi klem dam nangji, Ingti ning thir-et pensi klem dam nangji pusi ilitum pini tame mei along thanlo pen anuttin tame alangtum labangso akai alamu alam chethan pen itum alangtum aphan choro pajirlo, itum aphan longri longpat, havar thetan itum aphan thik pi pen pini pirthe dorbar along Karbi akhei aphan isi khei kangthim pu laso enong che-en pen kedo kethak adim itum longthek apot. Lasi janoi nangtum through pen neli Karbi Anglong arat pini labang alangtum labangso karli arni kachikimo arni kadokave tame pini labangso alangtum aphan keklem kedam asai do-an aphan ro pajir pen ilitum labangso jakong horang enang pu kadokave Karbi Anglong arat aphan ta choningri sisi nangtum through pen choningrilo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.